Mi sliɣ tbeddleḍ tansa, ur ɣur ččiɣ ur swiɣ, xas aglim yezdi ttɣessa. Ur kem-kriheɣ ur kem-kwiɣ, times-im deg-i tensa. Si zik teẓriḍ d acu nwiɣ, d awezɣi ad s-bruɣ ass-a. Uɣal-d kan ur ttsetḥi, ah, ur ttezwiɣ, ayen yezrin yensa. Sani tebɣiḍ ad kem-awiɣ, am d-uɣaleɣ d taɣawsa. Am d-rreɣ azrem yesweɣwiɣ, yesweɣwiɣ, yesmurǧuḥ yeǧǧa tuqqsa. Ayen tebɣiḍ am t-id-awiɣ, xas yeffer deg mi d-lafsa. Ini-d kan, ini-d kan, siwa kečč ay ḥemmleɣ. Am d-uqaleɣ d imerqen am nires, ɣef tayet ad kem-izuzzen s ṣṣut. Am d-ssiwleɣ tayri d way tesseɣres, tagellidt f tirget s tesnusut. Am d-awiɣ amgud ifires, s temɣer iferres xas ssut. Ad senqareɣ iṭij i tegres, anebdu am t-id-rreɣ d tafsut. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. A wi mi d-yuɣalen d lemri, yal ṣṣbeḥ zmumeg ad tḥelli. A wi mi d-yuɣalen d abeḥri, abrid s ul-im ad telli. Weltma si tnifift ar yefri, i ttṣaren bab ur teɣliḍ. Gar tidet d tirga ur nefri, ɛusseɣ ansa ara d-teflali. A tarwiḥt zzi-d ar ɣur-i, ah, ar ɣur-i, semḥ-am ula i tebliḍ. Am d-awiɣ lwerd ɣef yitri, sebɛa iseggasen ur yelliḍ. Am bnuɣ lberǧ i tniri, i tniri, si ṭṭaq-is Ǧerǧer ad twali. Ad tnerr tagelda n tayri, deg-s akken i m-yehwa ad tili. Ini-d kan siwa kečč ay ḥemmleɣ. Ma d nekk ara s-isfehmen, nekk ur stufaɣ ara. Aql-i ad ffɣeɣ ad ḥewseɣ. Illa ma yella wacu k-yuɣen, tiwẓaɣ acu ara xedmeɣ. Ad tennuɣbeneḍ di kra n tallit. Simmal ttɛeddin wussan, simmal Amek i wen-yerwel? Amek? Mačči d lɣerḍ-nneɣ, a docteur. Yiwwas, d kečč ara nɣeɣ. Ad k-kkseɣ si ddunit. Suref-iyi, a docteur. Naɛam, Mass Rayan, akken ttṛaǧuɣ teqqareḍ. D tidet. Nemlal nekk yid-s yiwet n tikkelt. Lameɛna, ḥader anda i tt-tettarram, ah? Dɣa keččini, ulac d acu yellan. Wi akken i s-yenna winna? Af-as kan, nekk ẓriɣ kečč teẓriḍ. Ma netta af-as a s-yini, kellxeɣ-ten. Muqel-it kan. Aqabel, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Zemreɣ ad d-iniɣ i tallit-a, mačči aṭas n yemdanen i yettxemmimen am kečč. Amdan ur tettafeḍ ara di ṭṭiq, ula umi s-tesriḍ di litta. Ma ulac aɣilif ad k-seqsiɣ. Feṭṭuma d tanemhalt ar ɣur-neɣ. Ɣilas d acrik. Ayɣer i tebɣiḍ ad taɣeḍ amur n Ɣilas ɣef yisem n Feṭṭuma, mačči ɣef yisem-ik? Ulac deg-s. Ur ẓriɣ ara ma yella medden akk am nekk i gan, neɣ mxalafeɣ fell-asen. Ttaggadeɣ tiṭ u yerna mliḥ. Imi jerrbeɣ, yal tallit mi ara yaɣeɣ taɣawsa, tetteffeɣ-d deg-i. Suref-iyi, ur walaɣ ara d tiṭ ara k-ideggren ad taɣeḍ amur seg ddac ɣef yisem n tin ur tessineḍ. Tikwal ad tissineḍ yiwen di kra iseggasen, ɣer taggara ad d-iban ur t-tessineḍ ara. U tikwal ad tissineḍ yiwen am baba-s n Feṭṭuma, di cwiṭ n tallit, ad d-tiniḍ d iseggasen-agi mi t-tessneḍ. Ur k-fhimeɣ ara. Si tama, teẓriḍ d akken tzemreḍ ad tissineḍ yiwen d iseggasen, ar taggara ad d-iban ur t-tessineḍ ara. Si tama nniḍen, ad teqqareḍ baba-s n Feṭṭuma tessneḍ-t di cwiṭ n tallit, tuɣaleḍ tessneḍ-t. Tagi d tamuɣli-k. Suref-iyi, nekk sɛiɣ tamuɣli nniḍen. Neɣ d acu tenna Feṭṭuma? Tagi d tidet. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i walbeɛḍ, ilaq ad tettxemmimeḍ am nekkini, neɣ ad twaliḍ am nekk. Muqel, iḍudan-nneɣ akk ur ttemcabin ara. Amek tebɣiḍ ad ttemcabin medden lɛeql-ik? Ad nuɣal ar ṣṣeḥ. Teswejdeḍ idrimen neɣ mazal? Ɣilas yuɣal-d, a? Mačči aṭas i ixuṣṣen. Ttṛaǧuɣ kan ad yi-d-kecmen. Ihi nemsefham. Teqqim-d ar ɣur-k. Teqqim-d ar ɣur-i deg yidrimen. Mi ṣṣeḥ atan ar ɣur-m. Yah! D lekwaɣeḍ i d ṣṣeḥ neɣ d idrimen? D lekwaɣeḍ. Azul fell-awen. Azul. Ansuf yes-wen. Azul. Tanemmirt. Ha-tt-an tgaṭufin, ha-t-an le jus. D acu kan, yal yiwen ad yesmir iman-is, ah? D nekk ara sen-d-yesmaren, imi widak-agi d inebgawen ar ɣur-neɣ ass-agi. Tanemmirt. Ǧǧiɣ ad nferrej cwiṭ deg-s, syin ad nebdu melmi ɣ-yehwa. Cwi kan, mačči umerẓa ifassen n wudem-iḍ. Ad yecḥen fell-ak. Ur ẓriɣ ara. Simmal d-ittqerrib wass-n, ixeddem wallaɣ-iw. Akli, d taluft-ik tamezwarut, ur ttxemmimeḍ akk annect-akka ɣef taggara-s bezzaf? Tidet kan, ur ttxemmimeɣ ara ɣef taggara n taluft-agi akken ttxemmimeɣ ɣef taggara-nneɣ nekk yid-m. Cfiɣ-d nniɣ-as taggara-nneɣ nekk yid-k. Skud ur tefra ara taluft-agi, ur yettrus ara wallaɣ-iw, ur ttwaliɣ ara akken bɣiɣ. Awal nniɣ-ak-t-id yiwet tikkelt, u ak-t-id-alseɣ tikkelt tis snat. Mi d-tenniḍ akka, ttusemma ur ṭṭifeɣ ara tamsirt. Ur tt-teṭṭifeḍ ara. Ales-as-d ihi. Aki-d ay Akli, ulac taɣawsa yuklalen di ddunit ad tefkeḍ tudert-ik fell-as d asfel. Ukan ur ẓriɣ ara d acu-t ukan yelli taɣawsa-agi d tayri. D awal-agi i yesderwsen deg-i. Yeǧǧa-yi ttwaliɣ-kem s tmuɣli nniḍen. Tudert-iw merra tbeddel. Ma fehmeɣ lehdur-ik, ṣafi tamusni-w d aɣilif. D acu ara m-iniɣ? Ggummaɣ ad faqeɣ gar tidet d targit. Almi icebba-yi-d Rebbi d targit i ttarguɣ tidet. Ur k-fhimeɣ ara. Ẓriɣ lqayeḍ mliḥ. D acu teffreḍ fell-i? D acu ara ffreɣ fell-am? Ẓriɣ, asmi ara neffeɣ si tnifift-agi ideg i nezzer, ad nemmeslay, u ad nemyussan mliḥ. Ncallah. Wɛid isalli ara k-yessiwḍen ama d ẓelmeḍ. D tidet-inek i mu selleɣ, neɣ d targit i ttarguɣ? Kmu-d ddurt, iwakken ad theggiḍ tarbaɛt. Yella Zinu, Anis akked Ǧamal. Ur ẓriɣ ara ma la iɛum neɣ ad nadiɣ wayeḍ. Zinu akked Ǧamal ẓewren, ma d Anis d kečč i t-yessnen. Anis ttekleɣ fell-as. Di littaɛ d zzit, di ṭṭiq, d ifeṭṭiwej. Sya ar taggara n ddurt, ad nɛawed ad nemlil u ad nemsefham. U ssarameɣ Zelmaḍ ad yeqqim kan deg waktay. D aya. Aql-iyi-n a Zelmaḍ, aql-iyi-n. Ad txellṣeḍ akk ayen i ɣ-txedmeḍ d wayen i txedmeḍ di Belɛid. Dayen, tzemreḍ ad truḥeḍ. Izdeɣ-am baba Malɣi, tettwaliḍ-t di mkul tiɣmert. Si zik ttagadeɣ-t. Ɛad i tura. Ay ḥeqqa, i xali-m amek i tt-yefra yid-s? D-iniɣ tidet, nekk wellah ar setḥaɣ ad s-hedreɣ ɣef annect-a. Mačči d xali. Ama nettat yaqi ɣ-nemlil. Nekk i yugin. Af ayɣer? Xaṭer ur ttagadeɣ-t. D-iniɣ tidet, ilaq ad d-naf tifrat i ccɣel-agi. Neɣ anef-as, nekk ara yeẓren azekka xali-m yeshel. Acu ak-yexdem xali? Baba yugi-k, yugi-k. Ayɣer iga akka, ayɣer? Xerṣum nekkini d timecṭaḥ. Yerna aql-i tura dayen ḥebseɣ. Wamma nettat i d ixeddam, ulac akk fell-asent lehdur akk. Umineɣ a baba yexdem annect-a. Xas akka yuɛer, ẓriɣ-t ḥnin. Yerna iḥemmel igerdan. Ttbeddilen yimdanen a Tiziri, ttbeddilen. Yezmer ad yili yiwen diri-t, ad yuɣal yelha, yezmer ad yili yiwen yelha, ad yuɣal diri-t. Ur teẓriḍ amek. Tagi d ddunit. Anef-as, nekk ara yeẓren xali-m azekka yeshel. Susem, atan d awal leɛmer-ik a yiwen ufuḥan. Kečč, mazal leḥsab-ik. Ɣur-k i s-txeddmeḍ, ah? Azul a Feṭṭuma. Azul a Ɣilas. D acu akka i k-id-iẓeḍlen ass-agi? Usiɣ-d ad ken-ẓreɣ. Neɣ ilaq ara ad ken-cedhiɣ, neɣ amek? Mačči ar ɣur-neɣ i d-tusiḍ. D irugan n seksu n Farida i tesraḥeḍ. Tamezwarut, tameɣra n Farida mačči wass-agi, islus azekka. U tis snat, mačči dagi ara tt-texdem, deg uzeqqa n Benẓar. Ma k-iniɣ ferḥeɣ-as i Farida, ferḥeɣ-as. Tuklal meskint. Akken yakk, amdan lɛali ad as-tferḥeḍ kan. D ṣṣeḥ. I Taninna, amek? Tebda la rééducation-ines neɣ mazal? A tugi. Ma teqqareḍ tmesxir, tmesxirem fell-i. Yerna tḥesbem-iyi d tagerruṭ. D nettat i yerran iman-is d tagerruṭ s lɛeqliya-agi. Dani leɛli neǧǧeɣ seg-s. Axaṭer ar taswiɛt. Ar taswiɛt. Ayya. Yak ulac d acu tettuḍ? Ama d lebɣi a yelli, ulac acu ttuɣ. Bɣiɣ tameɣra-inem ad d-teffeɣ ay ack-itt, d tamxaleft. Leɛquba n zzwaǧ-im, ncallah. Mazal mecṭuḥeɣ a yelli. Ayhuh, acḥal mazal? Ama s ncallah a yelli, qmec tiṭ yewweḍ-d wass-n. S teɣzi n leɛmer-im a yemma, u dima si lferḥ ɣer wayeḍ. Ncallah a yelli, ncallah. Kan teččeḍ imensi? Ṛwiɣ. D acu teččiḍ i wakken ad teṛwuḍ? Sel-d. Ass-a ilaq ad tt-nefru nekk yid-m. Tazwara ilaq ad teḥṣuḍ d akken nekk d baba-m. Siwa lxir ay m-bɣiɣ. Mi ara m-in-ttmeslayeɣ, ttarra-yi-d. Ur ttarra ara lehdur-iw deffir umeẓẓuɣ-im. D acu ak-n-rreɣ? Ayen ak-n-iniɣ teẓriḍ. Ayen ay d-tenniḍ ẓriɣ-t. D acu teẓriḍ? Ur teẓriḍ tigert. Meẓẓiyeḍ. U lumuṛ n ddunit meqqrit. D imdanen i tt-issemɣaren. Wamag, ddunit leɛmer i tbeddel. Nettawi-tt kan d amedya. I umedya-nni? Ansi d-yekka? Anwa i t-id-yeǧǧan? Yak d widak i yessnen u jerrben d acu i d ddunit? Widak-nni d tasuta. Ass-a d tayeḍ. Akken bɣunt mgarradent u beddlent tsutiwin, iseɣ d lḥerma ur ttbeddilen ara. Ur messun, ur ten-tettun, ur ten-ttruẓun leqrun. D acu xedmeɣ? D tanifit u d taḥermit. Ddiɣ kan akken ddan waman. Kker ad nečč imensi. Nniɣ-am kker ad nečč imensi. Azul a Farida. Azul a Kusayla. Acu akka d-icqan lawan-agi, yak d lxir? D lxir. Ɛeddaɣ-d sya, nniɣ-as wellah ad ruḥeɣ ad seqsiɣ fell-asent. Ad iseqsi fell-ak lxir. Ɛeddi ɣer uṣalun, tura ad d-aseɣ. Ax tura wagi. Tanemmirt. Maca ma tceqqaḍ iman-ik. Lmelḥ ufus kan. Qqim. Aṭas aya ur d-tusiḍ ara. D ayen a yelli, d lecɣal. Tufiḍ-iyi-d akka tura i s-nniɣ i yemma-m. Iger-iyi-d ubrid sya, nniɣ-as wellah ar tikkelt ad ɛeddiɣ ad steqsiɣ fell-as. Yerna wwiɣ-am-d yiwet tɣawsa, ẓriɣ d akken am-d-teɛǧeb. D acu-tt? Ax, lli-tt, tiniḍ-d. Aya, acu yecbeḥ! Tanemmirt a ɛemmi, tanemmirt! Tanemmirt i kemm. Nekk lɛezza-w mi ara kem-ẓreɣ akka tecmumḥeḍ u teḍsiḍ. D acu-t wakka? Ansi-k d lferḥ-agi-nwen neɣ weḥd-wen kan? Wali kan d acu i d-yewwi. Rǧu kan a yelli ad waliɣ. Ay, acu i yezyen! Amarezg-im, tesɛiḍ ɛemmi-m iḥemmel-ikem yerna d ṣṣeḥ. Ḥemmleɣ-tt yerna d ṣṣeḥ. Ini-t-id, wales-as-id. Aya, i ɛemmi tɛerḍeḍ-t-id ɣer tmeɣra? Amek, mazal, mazal a yelli. Ur t-id-mmugreɣ ara acḥal aya. Ad yi-d-tɛerḍeḍ ɣer tmeɣra? Deg wacu-tt tmeɣra-agi? Neɣ Lweɛda-nni fi nehder yumayen-agi ara txedmeḍ s tuffra. S lexmis ad tezweǧ akked yiwen umejjay, ur k-id-tenni ara ɛni? Amek? Acu i selleɣ akkagi a Farida? Kusayla, ilaq i tfehmeḍ. Mačči d tigin i k-ugiɣ. D acu? Nekk usiɣ-d ǧeɛleɣ ad kem-qenɛeɣ, ad tbeddleḍ di ṛṛay. Taggara ziɣ kem txedmeḍ lebɣi. Tanemmirt a Farida, tanemmirt. Kusayla, fhem-iyi-d. Ay, yella wacu d-nniɣ yexṣer? Yaxi teẓriḍ a yelli, nniɣ-am yessuter-iyi-d ar zzwaǧ, nniɣ-am ur zmireɣ ara ad t-aɣeɣ, yettemcabi ar baba-m. Semmeḥ-iyi, ttuɣ. Ansi i d-tekkiḍ, ay d-tnesreḍ ansi nniḍen. Xas ad tefreḥ Dihya, tesɛa abugaṭu yerna d ṣṣeḥ. Akka d-tenniḍ yerna d ṣṣeḥ s teḍsa. Ɛni tettwaliḍ-iyi d abugaṭu n tkerkas neɣ amek? Qqaren-ak Iṛumiyen, ini-yi-d ukud i tettdukkuleḍ, ad k-d-iniɣ wi k-ilan. I ma yella kečč d abugaṭu n tkerkas, i nekkini d acu-yi? Kemm tuɣeḍ tanumi d tlufa. Ta trebḥeḍ-tt, ta txesreḍ-tt. I nekkini d tamezwarut-inu, yernu meqqret. Mazal ur heggaɣ ara i wannect-a. Nekkini ara k-ineǧren abrid-ik. Ḍfer-iyi-d kan. Ǧǧan-aɣ tura si tlufa, tura nehder ɣef wayen nniḍen mačči xir. Ɣef wacu ihedder ubugaṭu d ubugaṭu, ma mačči ɣef tlufa d wayen i tent-icuban? Deg umedya, Dihya. Tikkelt i yi-d-tbaneḍ tessneḍ-tt mliḥ, tikkelt am akken ur tt-tessineḍ ara. Tamɛayt n Dihya, xas rnu-tt ar tmucuha-nni n alef n wuḍan d yiḍ. Ayɣer? Arǧu, yakan d kemm i d-yennan ṭixer i tlufa. Ayɣer i d-teddreḍ Dihya? I nettat mačči d taluft? Awal nniɣ-ak-t-id. Ansi i d-tekkiḍ, ad tnesreḍ ansi nniḍen. D abugaṭu akk ad theddreḍ. Amek ara xedmeɣ? Ḥelleɣ-t akk ad ibeddel amek yettwali Salim, yugi. Anef i tallit ad texdem ccɣel-is, anef. Yak teẓriḍ acu yexdem deg-i? Aql-iyi uqleɣ-d ar lxedma-w. Am wakken acemma ur yeḍri. Ayɣer ixeddem akkagi baba Sara? Ayɣer? Akka i iga. Mačči d kemm, neɣ d nekk ara t-ibeddlen. Ar melmi ara nettemyeẓra akkagi nekk d Salim s tuffra? Mačči d ddunit akkagi. Ɣur-m i txeddmeḍ a Tiziri. Sya ar azekka, ur teẓriḍ amek. Acu ara xedmeɣ? Ad rwiɣ am la dernière fois. Mačči d ṛṛay. Ad xedmeɣ la grève de la faim. Lhemm yesru, wayeḍ yesseḥzan. Suref-iyi ma ḍsiɣ-d. I mani txedmeḍ la grève de la faim? I wakken ad tt-id-tseḥneḍ neɣ amek? Anda wi teẓriḍ? Ahat i d-iwa akken ad t-ɣiḍeɣ, ad yagad fell-i, ad d-yiḥnin. Awa nniɣ-am-t-id sgelli. Sya ar azekka, ur teẓriḍ amek. U yerna, Salim atan yid-m. Ihi ṣber. Ad ṣebreɣ, akka dagi i d-yeggran. Azekka ad tedduḍ yid-i, ad d-ẓreɣ Salim. D acu i q-id-naf amek ad s-nxemmem i baba? Amala am netta yeshel. Lḥu, lḥu, uqbel ad bdun ad nadin anda nella. Nruḥ ad nexdem meqqar nfak zik. Iyya. Tura lukan d-tettaɣeḍ awal, tilaq aql-ik s tḥanut, axxam amecṭuḥ, imi tebɣiḍ ad d-terreḍ winna, ruḥ ad tɛummeḍ deg-s weḥd-k. Yak mačči weḥd-i. Sya ar da tettas-d weltma. Weltma-k mačči d yiwwas ad d-tas ar ɣur-k. Attan ula nettat s wexxam-is. Ah, tura dayen. Ḥku-aneɣ-d kan fell-i akked Tziri. Ah, d acu ara k-d-ḥkuɣ fell-i akked Tziri? Atan ala ɣ-tettsummu tnifift n tayri, Ur neẓri ma ɣ-tessusef neɣ ɣ-tessebleɛ. Qqaren-ak, yiwwas i tkeḥḥel tyaziḍt, yewwi-tt ufalku. Salim meskin yiwwas i iḥemmel, ibaṣi i docteur. Eḍs kan, eḍs. Yiwwas ad ak-id-smektiɣ. U yerna ur ssarameɣ ara akka ad tidireḍ ayen akka ttidireɣ di teswiɛt-agi. Ah, tura dayen, dayen. Ur tzeɛɛef ara. Iḥeqqa, acḥal ssaɛa? D 11 uzgen. 11 d uzgen? Ayɣer, tesɛiḍ kra n ccɣel? Yuhu. Sani! Ya Salim! Ziɣ waɛraṭ n tayri, ya. Di leɛmer akka i ugadeɣ am ass-agi. Tesɛiḍ lḥeqq d weltma-k. Ur teẓriḍ azekka-is amek. Tura akken i ttekleɣ fell-am. Ẓriɣ belli ad txedmeḍ akk lmeǧhud-inem i wakken ad ssisfel ciṭuḥ fell-as. Lamma tufa ẓriɣ belli ur teffeɣ ara. Tura nekkni ẓriɣ tamḥaddit-nneɣ ɣef wacu ay tt-nebna. Ma yella tɛawen-aneɣ ciṭuḥ Dihya, ad naweḍ ncallah s acu nebɣa. Ncallah. Anwa ara s-yinin Dihya neɣ ad texdem akk annect-agi? Wa ad d-teggri di lḥebs. Asmi tt-walaɣ nekki tikkelt tamezwarut, bateɣ. Nniɣ-as mačči akk d aqadum ara ixemmen takki texdem. Lar mi ara d-mmektiɣ asmi d-zedmen la police s axxam-nneɣ. Xemmen-as les menottes. Tettruḥ uzgen di tfekka-w. Fehmeɣ-k a Ɣilas, d weltma-k, meɛna leḥsab-ik yakk ad s-teḥsabeḍ ass-a la tessaḍaleḍ, ur tetqelliqeḍ. Lehlak kan ad thelkeḍ iman-ik. Lehlak aql-i helkeɣ dayen. D acu ara rnuɣ nnig wannect-agi leɛnaya? Teqqareḍ di berra leɛmer tnudaḍ ɣef uɛeqqar-agi. Tura tettnadiḍ fell-as? Ur kem-fhimeɣ ara akk. Nettat i yi-kellxen. Zeɛma nwiɣ annect-nni ad d-sbaneɣ lewɛara-inu. S tmuḥqranit d la drogue ad d-tbaneḍ lewɛara-inem. Tenna-yi-d akkenni ad kem-ḥemmlent, ad kem-ttqadarent. D acu am d-ixdem leqder? Awal nniɣ-am-t-id, nettat i yi-kellxen. Ur yi-d-tenniḍ ara ɣef wacu i kem-ṭṭfen? Zeɛma ur teẓriḍ ara? Ɣef wayen d-teḥkiḍ d wayen sliɣ, ufiɣ-d aṭas n umgarad. Ma kemm tenniḍ akken ad d-terreḍ ttar, nekk nɣiɣ ɣef tismin. Ayɣer ara theddreḍ fell-i? Yak tenniḍ nekk yid-m dayen. Ur hdireɣ fell-am, ur heddreɣ fell-am. Ttu-yi akken i kem-ttuɣ. Kemmini ad theddreḍ akkagi? Ṭixer akkin, uɣal s amkan-ik. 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 Ɣiwel, qqim. Qqim. Teẓriḍ, lukan mačči d ibeddi n ccreɛ i sɛiɣ azekka, ad kem-qesfeɣ. Azekka ad d-tebɣiḍ akken ad d-terreḍ ttar. Ziɣ ur yeḍlim ara win as-yennan yella wass yifen akk ussan. Mi ara mmusan, ttemcabin, mxalafen s yis-neɣ. Amek akka mxalafen? Ass-agi d iṭij, azekka d ageffur. Ass-agi d agu, ur tettwaliḍ tigert. Dagi, terniḍ-iyi. Teẓriḍ, simal zerrin wussan, lɛezz-im yettimɣur. Mačči amek i kem-ttwaliɣ iḍelli i kem-ttwaliɣ ass-agi. Amek ihi? Ur ẓriɣ ara amek ara m-d-sfehmeɣ. Temxalafeḍ-d aṭas ɣef tiyaḍ. Di lɛeqliya, di kullec. Awal-im yewzen, Tikli-im terẓen. D tameṭṭut yerna d ṣṣeḥ. Tizlit teqqar, taqbaylit yerna d ṣṣeḥ, mačči tameṭṭut yerna d ṣṣeḥ. Ayɣer ara s-tbeddleḍ? Taqbaylit yerna d ṣṣeḥ. Ini-d, ini-d wales-as-d. Ma tura ma ilaq ad stenyiɣ, ad stenyiɣ. Astenyi, d nekkini ara yestenyin. Ɣilas yewweḍ-d. Lekwaɣeḍ wejden. Wali keččini ma wejden idrimen-ik. Mačči kra i ixuṣṣen. Ciṭṭaḥ kan i ixuṣṣen. Ini-as azekka neɣ slazekka ad sen-id-awiɣ. Ur d-iqqar ara xaṭi. Mi ara d-mmektiɣ, azekka ad tbedd weltma-s di ccreɛ. Azekka? Yah. Tzemreḍ ad d-tiniḍ, ɣef annect-agi i bɣan ad zzenzen amur-nsen di l'agence. Yenna-d ur nerbiḥ ara fell-as. Ur rbiḥen ara fell-as? Ayɣer? Tebda-d s tmenɣiwt n baba-tsen. Terna weltma-s tenɣa acrik-nsen. Yerna-d lmut n urgaz-iw s laksida. Yella d aḥbib-is n ṛṛuḥ. Akka. Kul yiwen anda tent-yuɣ. Aql-aɣ deg yiwet n tallit d imexḍa kan i yethennan. Ad ǧǧeɣ ad tɛeddi akk tallit-a, ẓriɣ atan deg lḥers ameqqran. Ad hedreɣ yid-s, i keččini ad tesɛuḍ lweqt ad teswejdeḍ idrimen-ik. Yak ur nɛeṭṭleɣ ara. Nekkini s timmad-iw ur s-nniɣ ara ad d-uɣaleḍ tura. Mazal ǧehdet iḍarren-ik a Dda Yidir. Lukan am iḍarren, mazal ǧehden a Mass Merwan. Qqaren, tissit ma tettaɣ di leryac, ur izedgen iɣuraf. Kečč a ba, ur tt-tuɣeḍ di leryac, wala deg uɣraf. Deg wacu tent-tuɣeḍ ihi? Deg wacu? Ulac, tgerrzeḍ. Tanemmirt a yelli. Tikwal, keččment-id kra n tektiwin ar uqerruy-iw. Qqareɣ-as amek sɛiɣ cwiṭ tibuhlelt. Amek? Qqareɣ-as ayɣer ad nlal, ad nɛetteb i wakken ad nemmet. Tura d ṣṣeḥ umneɣ tesɛiḍ aẓar-agi. Iwac, mačči d tidet i d-nniɣ? Yal yiwen tudert-is amek. Tɣileḍ mi nenneɛtab nekk yid-m, medden yakk am nekkenti.